Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
naman hupili talaki alani togi honau Tuhan patuduhon dalam mituau unang ben pasombuli luau sai toguma jono Tuhan nandisan kokina uli dot akan bunga-bungai dan naboy meganggu au tahe honama upilit lagi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam mituau unang ben pasombuli luau sai toguma jono Tuhan kalau ku hidup bagimu hatiku tetap menyembahmu dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu selama ku hidup bagimu mataku tetap memandangmu dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu
Horas madihita salutna amanginang, andorang sotapuka parminggonta, di minggu 10 sada dung trinitatis, tapahibul marohata lahum marsomba tutuhata, jolo martang yang di bagasan rohatabe. Amin. Marende hita sian buku ende 112 ayat sada rodi ayat tolu. Haleluya, terpujilah Allah
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia na tumumpa langit dohot tanoon. Amin. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon na matuho na pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jehovah jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pak hoho maroha marodopon Jehovah jala ibana paimaima. Say marhaposan tu Jehovah maho jolo ulahon na denggan. Ay holong do roha ni Jehovah mida uhum jala dang tagamo tadi konona akka nania siana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, hupangi dohami tuho, say lehon matondim na badiai tu bagasan rohanami, say paian di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupani anakmu, Yesus Tuhan nami. Say ramoti hami di hamamasa ni pangujunan, pargogoi mahami mangulahon lomo ni roham. Asalam marlas ni roha hami, mida denggan ni pambahenanmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma pating ni debata sian Rom 10 ayat 5. Ay disuraton si Musa donian, jolma na mangulahon hati goran na marhite sian patik, ido na mangolu disi. Ido sahatna, atong raphita mangido gogo sian Tuhan debata, mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Yesus,
Tapa serep marohata manopoti dosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungu dohami di jolo martangiang tuho. Dada mangasahon hati goranami na mangasahon asi ni roham na godangidu. Say asi marohami da sandok basonami. Sesama dosa nami saluhutna. Say sungguli marohanami, asamu baroha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangolu hami. Amin. Tabege ma hatani debata, baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana naso tumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati gorani debata hita, marhite-hite ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Tajahama epistel di minggu sadarion, nani ene sian Galatia tolu ayat 20 onom sahatro di ayat 20 sia. Tajahama margati soring hita. Ai saluhut dohamu anak ni debata, marhite-hite haporsiaon di Kristus Yesus. Ai Kristus ido di parusan hamu, sudehamu, naung tardidi tu bagasan Kristus. Dang mardia imbar di si Jahudi mananggorik, hatoban manang anak mata, bawa manang parampuan. Ai sadado hamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Alai Anggo Kristus nampuna hamu, minopani Abraham dohamu ato. atong segala panian mangyuton baga-bagai. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata jalanaum peopsa. Amin.
Tahat tidakon ma hapor seautai songon nahina tidakon na dongata sahapor seaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugona sohatu dosan natu mompa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima tinubuhoni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang sohabubuhon ido tuhata natu mau na berni di panghukuman ni silatus namate terpajal do ibana di haupinar silang natua tu banua toru dung ditano namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahu hundu tu siamuni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosan ibesi ama ibana malu mengguna alak nama uluk mate au porsea diton di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopa nahala Kristen akan nabadia doho dihasiasa ani dosa doho dihatai nam modok maulak mangus sugat na daging ni halak mangulu nang mati doho tiak nguluan nasora sudah amin.
Horas madihita sude. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 10 Agustus 2026. Padidion nabadia. Minggu sadarion di parmingguan pukul 10 WIB di patu pado padidion nabadia tusahalak danak bawa. Partangyangan wik Rabu 10 Agustus 2026 tanggal 20 masuk pukul 10 WIB Wik Jatinegara Kaum di Bagas Seni Keluarga RH Samosir Riana Boru Sibarani, alamat Jalan Raya Bekasi kilometer 17 Kampung Jawa nomor 50 Alu RT 2 RW Tolu Jakarta Timur. Kamis 20 Agustus 2026 masuk di pukul 10 WIB Wik Kawi Putih Kampung Polri di Bagas Seni Keluarga Joseph Simajuntak Katrin Borusianipar, alamat Jalan Pulau Nangka Timur 3B nomor 1C Pulau Gadung Jakarta Timur. Jumat 21 Agustus 2026 masuk pukul 10 WIB Wik Penggilingan di Bagas Seni Keluarga MCAHan Situa Rusmawati Burumanurung, alamat Perumahan Taman Modern Jalan Sakura C1 nomor Sia Cakung Jakarta Timur. Mutasi pendeta. Tajalodo surat keputusan sian pimpinan HKBP Ima mutasi pimpinan pendeta Benhat Pangaribuan. Sian Padita fungsional HKBP Rawamangun Gabe Padita Resort di HKBP Resort Tasikmalaya. Jala surat mutasi perpindahan pendeta Peberta Pubolon MTH Sian Padita Resort HKBP Resort Kalidres Gabe Padita fungsional HKBP Rawamangun Padita Benhat Pangaribuan Niojak Konma di Gereja HKBP Resort Tasikmalaya hari Minggu tanggal 10 Agustus 2026 jala acara Pabor Hatton Pendeta Berhat Pangaribuan Dohot Paujakon Pendeta Peberta Pubolon Tapatupama hari Minggu tanggal 30 Agustus 2026 di Parmingguan pukul 10 WIB di HKBP Rawamangun Peleata Minggu Sipul Jamita Katong Ungu Tapasahat Tu Pandita Benhat Pangaribuan Ima Hamulateota di Pakobasion Nasida Nasalilengon Marhite Amplop na pinarade ni Huriata Manang Boima di transfer tu rekening Bank Mandiri Pandita Benhat Pangaribuan. Deklarasi HKBP Pilah Sampah Kementerian Lingkungan Hidup Badan Pengendali Lingkungan Hidup Rap Dohot HKBP Distrik Walu DKI Jakarta berkomitmen membuat peran strategis gabe motor penggerak pelestarian lingkungan marhite gerakan pemilihan sampah sian sumberna. Komitmen di mulaan dohot acara deklarasi HKBP Pilah Sampah jala dilanjutkan dohot kegiatan edukasi sosialisasi dohot pendampingan pilah sampah tu akar ruas ni Huriata marhite gereja percontohan pembartusi ni udang sude gereja di wilayah HKBP Distrik Walu DKI Jakarta asama dohoti jala berpartisipasi di kegiatan ini. Open bidding jasa pelaksanaan revitalisasi toilet. Obartu transparansi kesimpangsiuran informasi. Jala mangalehon informasi tu sude ruas. Panitia revitalisasi sarana dohot prasarana gereja HKBP Rawamangun membuka open bidding jasa pelaksanaan revitalisasi toilet HKBP Rawamangun dohot Hatotuan Boima di Jaha di titing digital.
penerimaan mahasiswa baru Universitas HKBP Nomensen. Mauliatema dituhatta diakreditasi Universitas HKBP Nomensen nama cai dengan marhiteon di pabotohon tusude ruas ni huriata nanaing mabahen sikola akka yanak kota di Universitas HKBP Nomensen Medan. Batas akhir pendaftaran 24 Agustus 2026 dohot Universitas HKBP Nomensen di Pematang Siantar. Batas akhir pendaftaran 10 September 2026. Informasi di dua Universitas HKBPI boima dibereng di alamat website. Katekisasi di tahun ajaran 2026 sahatu 2027 pendaftaran katekisasi di angkatan 26 dohot 27 nungga tertutup. Ibadah pembukaan Rap Dohot Natoras atau Wali di Patupa hari Jumat 21 Agustus 2026 masuk di pukul 17.30 WIB. Sudah pelajar sidi naung mendaftar Rap Dohot Natoras Wali asamat dohoti pertemuani persiajaran ganub hari Senin dohot hari Jumat jala mula atama Senin tanggal 24 Agustus 2026 masuk di pukul 10.30 WIB di gereja. Parheheon remaja sadarion Minggu 10/6/2026 ima parheheon remaja HKBP Rawamangun jala remaja gabe parhobas ima pemandu lagu pemusik kolektor user dohot madok hata di parmingguan pukul 8 pukul 10 pukul 10 tolu dohot pukul 10 tolu. Sudah remaja ni huriata asa dohot berpartisipasi di parheheoni. Sipul permingguan di patu pado konser mini remaja. Di sude permingguan di patu pado papungu pelian khusus marhite amplop na pinatupan ni di pitu gereja jala di pasahat masipul permingguan. Dana na dapat imalaho mendukung kegiatan dohot program remaja HKBP Rawamangun. Tuhat tama nama masu-masu remaja ni huriata asalam tu denggana. Kebaktian Padang Remaja HKBP Rawamangun. Kegiatan acara kebaktian Padang sekaligus kegiatan perdana praremaja Rap Remaja NHKBP Rawamangun ima aka kegiatan ibadah grup mentoring dohot pun gaim na di Patupa hari Selasa 25 Agustus 2026 di pukul 10 siang WIB. Inganan di Ragunan dohot tema terang di tengah dunia Matius 5 ayat 14. Sudah remaja HKBP Rawamangun SMP kelas 1 sahatu SMA kelas 3 niudang madohoti kegiatan ini jala batas pendaftaran sahatu hari Kamis 20 Agustus 2026 pukul 20:50 siang WIB. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun. Pelayanan kesehatan jemaat. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun Patupa akka kegiatan pelayanan kesehatan turuas ni huriata di hari Minggu 23 Agustus 2026 ima aksi donor darah di ruang Timoteus. Pemeriksaan kesehatan gratis Rap Dohot Puskesmas Pulau Gadung di ruang Timoteus. Pos layanan kesehatan jemaat di ruang kesehatan. Partangyangan Naposo Bulung. Naposo Bulung HKBP Rawamangun Patupa partangyangan Naposo HKBP Rawamangun dohot tema No Fair Just Fight. Hari Sabtu 22 Agustus 2026. Pukul 10 siang WIB di bagas ni keluarga Mikson Hutagaol, Pendeta Sonta, Borusiahaan Gereja HKBP Rawamangun, Jonok Ruang Markus. Sudah Naposo Bulung HKBP Rawamangun, asabo ima madohoti partangyangan ni. NHKBP Rawamangun, program dohot kegiatan Naposo Bulung boima dijaha di titing digital,
Tu info kegiatan naposo manang naing margabung dohot naposo boy ma menghubungi Esther Borusinaga manang Instagram naposo. Upacara dan perayaan HUT Republik Indonesia ke-81 tahun. Hobartu kemerdekaan Republik Indonesia dohot menyambut HUT Republik Indonesia ke-81 tahun dipatu pada piga-piga kegiatan di hari Senin 17 Agustus 2026 di Gereja HKBP Rawamangun. Ulaota dibuka dohot upacara pukul 6.30 WIB. Diterus sama dohot aka perlombaan di pukul sia WIB. Sudah ruas nih huriata ima ina ama naposo dohot remaja jala anak sekolah minggu asarap madohoti perayaan kemerdekaan nih. Ruas nataba minggu sadarion tajalodo gabe ruas nataba ima sada keluarga tulus manurung Happy Rosalina Borusiahaan Rabdohot 2 halak yanak konnasida Rosian HKI Resort Khusus Patane Porsea alamat 1 Kayu Putih Selatan C nomor 44 Pulau Gadung Jakarta Timur Wik Kayu Putih Kapung Polri Jongjong Mahamu. 2 keluarga Janri Napitupulu Pararia Kristina Boruslitonga Rabdohot 2 halak yanak konnas nasida Rosian HKBP Resort Siantar Kota alamat Jalan Metro Jaya Tolu nomor 20 RT Pitu RW Sia Kayu Putih Jakarta Timur Wik Pulau Mas Kampung Baru. Tuhat taman nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tonga tarlumobi di jolon itu hatta hudul mamu. Titing nanaing marbagas. Titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbogasan ma Christian Arun Jonathan Manurung. Ruas ni HKBP Rawamangun wik penggilingan anak ni amata Partogi DP Manurung tubuh ni inata Hail Kepelina Boru Lumbat Tobing dohot Oroana Angelina Rotua Boru Hutapea ruas ni HKBP Perumnas Selender Boru di amata Kolonel Purnawa Mangatas Hutapea tubuh ni inata Herlina Boru Tambunan Pamasu-masuon hari Sabtu 20 sia Agustus 2026 di Gereja HKBP Resort Jatiwaringin Jakarta Timur. Tuhat tamana mamasu-masu nasida gabe parsari peon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolon itu hatta. Namoding sada di hari Senin 10 Agustus 2026 nunga jumolo moding sahalak ina situa Evangelis Torliana Borusianipar umur 26 tahun tinading ni amata Gottlieb Spen Pasaribu almarhum alamat Jalan Sinar Jaya RT 2 RW 10 nomor 20 Walu Jakarta Timur Wik Pisangan Gading Raya tu udean hari Rabu 12 Agustus 2026 TPU Menteng Pulo Jakarta. 2. Nah di hari Jumat 14 Agustus 2026 nunga jumolo moding sahalak ama Kenan Simajuntak umur 25 tahun inabaluhon ni inata lam Seria Borusiagian alamat Pulau Mas Residen Blok A 12 Kayu Putih Jakarta Timur Wik Pulau Mas Kampung Baru tu udean sadarion Minggu 16 Agustus 2026 di TPU Sandiago Kerawang. Tolu nah di hari Sabtu 15 Agustus 2026 nunga jumolo moding sahalak ama Panehatan Siahaan umur 70 tahun tinading ni inata rumodang boru Simaramare almarhum alamat Jalan Sodong Raya nomor 10 Walu RT 6 RW 11 Kelurahan Cipinang Jakarta Timur Wik Cipinang tu udean sadarion Minggu 16 Agustus 2026 TPU Pondok Rangon Jakarta Timur.
tuhatama namangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na tidak tinadikon. Pelean dohot udut ni buah-buah tajahama di titing digital na pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di goarna. Songanima titing di huriata minggu sadarion. Mau lihat. Shalom, Horas Madihita Saluhutna. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Manapar Panjaitan, Amang Inang Pendeta Fungsional, Amang Inang Sintua dan seluruh Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia HKBP Rawamangun, serta seluruh jemaat yang mengikuti ibadah ini, baik di gereja maupun melalui live streaming. Kakak Abang Naposo, terkhusus teman-teman remaja HKBP Rawamangun yang sangat kami kasihi. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus yang telah menyertai kegiatan Parheon Remaja HKBP Rawamangun tahun 2026 pada hari ini. Parheon Remaja HKBP Rawamangun mengusung tema Terang di Tengah Dunia berdasarkan Matius 5 ayat 14. Kamu adalah terang dunia, kota yang terletak di atas gunung tidak akan mungkin tersembunyi. Inilah yang menjadi inti dari kegiatan Parheon Remaja pada hari ini. Firman Tuhan dalam Matius 5 ayat 14 memanggil kita semua, terlebih teman-teman remaja, untuk menjadi terang yang memancarkan kasih Kristus di tengah-tengah dunia ini. Tema Parheon ini bukan semata-mata sebagai sebuah slogan, melainkan sebagai seruan atau ajakan agar setiap teman-teman remaja melalui iman kita dalam Kristus memancarkan terang kasih-Nya, di mana teman-teman remaja menjadi terang akan anugerah dan berkat-Nya melalui iman dan perbuatan kita. Dalam semangat inilah, teman-teman remaja diajak untuk bertumbuh berani, berubah menjadi pribadi yang semakin serupa dengan Kristus dan sesuai dengan kehendak Tuhan. Adapun kegiatan yang telah dilaksanakan oleh seksi remaja selama setahun ini, yang pertama, Lomba Paduan Suara Delaves, Festival Paduan Suara Distrik 8, se-DKI Jakarta. Puji Tuhan, Paduan Suara Remaja HKBP Rawamangun mendapatkan juara 1. Yang kedua, digital konten remaja HKBP Rawamangun sudah ditayangkan di YouTube HKBP Rawamangun. Kami mohon untuk seluruh jemaat HKBP Rawamangun memberikan support, like, dan komen agar kami tetap berkarya untuk kemuliaan Tuhan. Yang ketiga, Lomba Paduan Suara Jakarta International Choral Festival atau JICF yang dilakukan pada bulan Juli. Puji Tuhan berjalan dengan baik dan mendapatkan gold diploma dalam festival tersebut. Yang keempat, periodisasi pengurus remaja Distrik 8 DKI Jakarta telah berjalan dengan baik dan yang terpilih sebagai Ketua Remaja Distrik 8 adalah dari remaja HKBP Rawamangun. Untuk kegiatan rutin seksi remaja berjalan dengan baik seperti sermon remaja setiap hari Jumat pukul 19.00 WIB, evaluasi setelah ibadah remaja setiap hari Minggu, paduan suara remaja setiap hari Minggu, latihan olahraga futsal setiap hari Rabu, latihan tor remaja setiap hari Kamis. Untuk Parheon hari ini di ibadah pukul 8, 10, 1, dan setengah 5. Yang melayani adalah dari remaja HKBP Rawamangun, yaitu sebagai pemandu lagu, pemusik, kolektan, usher, dan mandok hata. Kami juga melayani sebagai tortor di prosesi, paduan suara, vokal grup, persembahan pujian kelas 10, dan yang terakhir kami persembahkan konser mini setelah selesai ibadah, serta di setiap jam ibadah ada amplop Parheon yang akan dibagikan untuk menunjang atau mendukung agar kegiatan seksi remaja bisa berjalan dengan baik sebagai generasi penerus HKBP Rawamangun, supaya mereka menjadi remaja yang tangguh, berintegritas, serta selalu takut akan Tuhan. Besar harapan kami dari jemaat HKBP Rawamangun untuk selalu mendukung dan mensupport kami. Kami menyampaikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada Amang Inang Pendeta dan seluruh parhalado, kepada para orang tua remaja yang dengan setia mendukung dan mensupport adik-adik remaja untuk aktif dalam pelayanan. Begitu juga dengan teman-teman remaja yang kami kasihi,
Terima kasih karena dengan setia mengikuti seluruh rangkaian kegiatan dan latihan untuk Parheheon ini. Akhir kata, kami mohon maaf atas segala kekurangan yang terjadi dalam pelaksanaan kegiatan ini. Mari kita terus berdoa dan bekerja bersama agar setiap keluarga di HKBP Romangun menjadi rumah di mana nama Tuhan dikenal, dikasihi, dan ditinggikan dari generasi ke generasi. Selamat merayakan Parheheon Remaja, Hehema Remaja HKBP Romangun. Jadilah terang di tengah dunia. Horas, horas, horas.
Nanggisan gokinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe ho namam hupili talaki halani togi honau Tuhan patuduhon dalam Tuhan unang me pasong buli luang sai togumam jono Tuhan nangisan kokinauli dohot aka bunga-bungai dan naboy beganggu au tahe ho naman hupili dalaki halani togi honau Tuhan patuduhon dalam Tuhan unang be pasong buli luang sai togumam jono Tuhan kalau ku hidup bagimu hatiku tetap memambamu dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu selama ku hidup bagimu mataku tetap memandangmu dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Shalom. Horas bagi kita semuanya, buat Amang dan Inang, khususnya buat anak-anak Amang, yaitu para remaja HKBP Rawamangun. Hari ini kita merayakan Parhehion Remaja. Amang mau sampaikan selamat Parhehion untuk semua remaja HKBP Rawamangun, dimanapun anak-anak Amang berada. Kiranya dengan perayaan Parhehion ini, seluruh remaja semakin tumbuh dan kuat imannya serta ceria melayani Tuhan di masa remaja. Amang mengajak semua remaja HKBP Rawamangun ikut terlibat aktif dalam kegiatan-kegiatan yang diselenggarakan oleh seksi remaja. Lihat, Parhehion adalah momen
kebangunan iman dan kebangkitan iman buat anak-anak semuanya remaja HKBP Rawamangun. Amang bangga melihat semangat kalian dalam Kristus. Ingatlah, kalian bukan hanya masa depan gereja, tapi kalian adalah kekuatan gereja hari ini. Pesan Amang, teruslah bertumbuh dalam iman. Jadilah teladan dimanapun kalian berada. Dan biarlah hidupmu menjadi terang bagi sesama dan menjadi garam di tengah-tengah dunia ini. Selamat menjalankan Parheheon Remaja HKBP Rawamangun. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Shalom. Wandering into the night, wanting a place to hide this weary soul, this vagabond. And I try with all my might, but I just can't win the fight. I'm slowly drifting, a vagabond. And just when I ran on the road, I met a man I didn't know, and he told
Pasada rohata. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangarajai ati-ati dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata jamita dihita di minggu tasadarion, ima minggu pas 10 sada hodung Trinitatis, natar surat di buku panurirang Yesaya bidu 56 ayat 1 ayat 8 songono madidok disi tapai huti hukma asa hujaha dihita. Songono dohatani Jahoba radu tihamu mauhum jala ulaho kamu hati goran ai jonok nama asa roh hatuauku jala papataron hati gorakko. Martua majolma na mangulahon songoni, dohot anak ni jolma na marsihohot mangulahos si songoni, na ingot di ari sabat, asa unang diramuni, jala na mangaramoti tanganna unang diulahon manang aha na jahat. Jaladang jadi dohono ni halak dagang na marsilohot tu Jahoba, nungatung di papulik Jahoba ausian bangsona, jaladang jadi dohono ni halak na pinak kias. Idama hau na masak do anggo au. Ai songono do hatani Jahoba tu halak na pinakias, akka na majujur ari sabatu, jala dipilit laho lomo ni rohakku, jala marsihohot marningot padakko. Sailehonokku ma tunasida di bagasa jorokku, dohot di bagasan akka parikku sada perjabaran, dohot goar na dumenggan sian goar ni akka anak dohot boru. Goar saliling-liling na lehonokku tunasida nasotu pamago. Jala halak dagang akka namar silohot tu Jahoba mangului ibana, dohot makaholongi goar ni Jahoba, jala mangido gabe na posona, ganup tahe na marningot ari sabat unang diramuni jala marsihohot marningot padako. Saina patol hasokku donasida tu dolok habadiauku, jala paluasokku rohana sida di bagasan joro partangianga tuau, halo mohonokku ma pelian nasida si tutungon, dohot pelian nasida si potongon di atas langgatakku, aitar goar bagas partangianga do bagasu di saluhut akka bangso. Odo hatani Tuhan Jahoba na papungu akka naung marserak sian Israel. Papungokku dope tu ibana halak na asing,
lubi sian akka naung pinapungu tu ibana. Ima sahakna. Horas madihita saluhuna. Selamat hari Minggu madihita. Moliate ma di harorota. Torop dohita namar Minggu. Jala godang warna-warni ni akka baju. Alai itor lao doroha tu warna na merah. Aitor cas dua tongate. Alanya hadonaing Naomi angklungon marbaju na merah na roha. Ala nanaing 17 Agustus ido sugut. Edo. Omma jamita ni halaki selain ni edenai namar jamita do nasida paingoton marsogot marlas ni roha bangso Indonesia 81 tahun naung merdeka. Omma gambaran ni benderata merah putih, merah berani, putih suci. Mau lihat ma di baju na merah. Dohot sola gracia. Dohot adong dope muse. Na parheheo petad danilas ni rohana marbaju na merah dong. Ima akaya na kota remaja. Anak kota remaja parheheo di bagasa tikion. Kalau remaja itu sudah bisa mengerti tentang apa yang menjadi pesan-pesan daripada tanda-tanda di negara kita ini. Merah putih. Berani. Bukan berani arogan. Tapi berani untuk ambil bagian. Untuk hidup di dalam Tuhan. Berani untuk bernyanyi di depan. Berani untuk melayani di depan. Berani untuk menunjukkan talenta yang diberikan Tuhan. Jadi kalau kita memakai sesuatu baju ada maknanya dan tujuannya. Lanilas marohata ngai sodangi hati urun kemerdekaan haluaun hita saluhuna atik pe dak sude hita marbaju na merah alai anggo rohata bersemangat dong marara dong jala bui hita maka lason saluhuna dengan bahasa ni debata pasu-pasuna alani jamita tape hobar tu sirong hobar tu aha nagabe pesan ne debata tu hita di bagasan sadarion. Ima didokon ditemai radoti uhum ulahon hati goran. Tema khotbah kita pada hari ini radoti uhum ulahon hati goran. Orang-orang yang sudah merdeka akan naung pinalua, akan naung pinaojak ni debata mangulahon uhum dohot hati goran. Colmana nunga sadar hukum jala lias dau sian hageduhon alai mangulaho kategoran ni debatama. Idona pinasaha ni temata. Alai tabereng jo akadia do tutu naginwaran na uhum. Apakah hukum cambuk daun uhum ima hata heber didokon mispat uhumi aturan, hukum-hukum, rule, ruhut-ruhut ni hadeng ganon. Sebagai bangsa Allah,
Ikon adong do aturanna. Songon bangso Indonesia hita adong do aturanna. Songon anak ni debata hita adong do aturanna. Ada disiplin di sana, itu misfa. Aturan. Berjalan sesuai dengan aturan. Hidup sesuai dengan aturan. Jeta hasi holi dosa sitongna tu negara-negara na maju. Nong liling merdeka. Merdeleni. Misalnya tu Amerika. Tunglas dorohani jolma tu sih. Ala nunga sadar hukum. Nunga maratura sudi. Delepe. Kebersihan pe. Perawatan ni diri pe. Menghargai jolma pe. Sudah sesuai dengan aturan yang sudah diberikan. Molo dihita daun. Dak pola haru ketak dopi uhumon. Gudang dope na membelokkan. Olo si patadang diboto aha uhum. Aha aturan na naik si ulahonon. Alani dipaingok mahita sonari. Marhiti soso ni. Turpuk taon. Songonodo hatani Jahoba rado tihamu mauhum. Jala ulaho kamu hati goran. Ay jonok nama asa roh hatuauku. Jala papatoroku hati gorakko. Kondisi ini bangsa Israel naing mulak nasida sian habuangan. Alaniaha nasida tarbuang dangolo mangulahon uhum. Dangolo mangulahon aturan. Dangolo mangulahon akka nadenggan. Nauk pinasaha ni debata. Say mangalo. Say maroja hatu pikiran na sa diri. Hape debata nunga mangalehon uhum. Siradotan. Contoh na. Sada. Ima patiki. Uhum dihita ima. Aturan dihita halak Kristen. Si ihuton Kristus ima. Makahulungi debata. Dohot makahulungi dongat colma. Mangargahon kehidupan tahun. Dohot mamuji debata. Ido si hobasatta di bagasan ngulut tahun. Patik ni debata siya mulai sada sahat tupao patom makahulungi debata. Wado carata makahulungi debata. Ingot hamu mapabadiahon ari minggui di naonomari maulahamu. Nasa siulamu idoban narohita. Dan jadi dohonon goar ni debata yang gosoturer dalan na. Patik patuluhon. Unak patung pagana-ganaan. Nina dipatik paduahon. Patik parjolo au do Jahoba di Batam. Dan jadi marakup au bainomu di Batam. Jadi on ikon ihutono tado. Allah itu Allah yang cemburu. Dan lomorohana diduakan. Uhum dui, patik dui. Si ulahonota dui. Ahamuse, patik palimaho saha tu pasapuluan makahulungi donga colma. Nunga buahita makahulungi donga colma. Nunga 80 tahun. Negara tahun. Wado hita menghargai sama hita. Wado hita hidup berdampingan. Ngatoho hita boy hidup berdampingan, masih haholongan, berbeda-beda tapi satu. Ngasude hita saling menghargai, masih haholonga kita. Di luar tabe. Unang majo di luar tabe nakpadita, dijabut tabe. Nunga patar holong ni rohai, dang jadi margabus, dang jadi mamunu, dang jadi manako,
dang olo makatidakon hata na sotutu, tidak menginginkan harta orang lain, ima carata mangaraduti uhum ni debata. Akanaung pinaluan ni debata. Patikon dada gabe hamaolon beban beon. Alai ciri hidup namaon. Identitas ni akanaung makaporsia debata nama. Dung roh Yesus di pasada mai tu patik raya. Matius 22 ayat 37 do 30 sia. Dang adok kape namaralo siap perjanjian lama tu perjanjian baru. Molo tataringoti isaunari ala nanaing manaringoti hari kemerdekaan do hita marsugut. Dirata-ratai matu hita, disegarkan ingatan kita. Bagaimana kita berdiri sebagai bangsa Indonesia dan sebagai bangsa Allah. Ditiki upacarai hita, boy tapatuduhon kewarganegaraan kita dua. Jadi bolo upacara tong, baboy mahita jo so diinganat tabi. Rap martangi yang makamualatehon dengan bahasa ne debata. Adong upacara di istana, adong upacara di akasikola, di instansi pemerintahan. Apa hita ala sokarijo di hita, ala wira swasta hita, lomo-lomota mardelani marsugut. Daw. Alai sudi mahita sisa datangiang. Mengatakan bahwa saya juga menikmati berkat Tuhan. Marhite negaraon. Alani huhaholongi ma. Alani huisi ma. Alani ikonadong partisipasiko. Dia do haroa hati goran na nidokon na muse. Di hata heber hati gora didok sadik kebenaran. Hidup kudus. Hadengganon marojahan sian hata anak. Kebenaran, kekudusan hidup. Tabereng memang adong donalipe, adong donalari sasaotik. Olodo sipata keadilanon, kebenaranon diperjualbelikan. Siapa yang kuat, dia yang menang. Kuat di dia dong, di dekeng, di uang, ditipu-tipu. Alani nanaing dohonon ni debata daong. Hati goran mangihutun hata ni debatado. Hasitongan mangihutun hata ni debatado. Keadilan itu tidak bisa diperjualbelikan. Asa daputak kita hasitongan. Jolo di leo debatado dirina. Gabe tumbel. Di leo debata dirina. Dipersilakon. Asados timbangani. Mati Kristus umokop hita. Pasahaton keadilan itu hita. Iko penuh pengorbanan maibana. Jadi molo naing adil hita. Taradoti mahatana. Molo naing sitok kita. Taradoti mahatana. Tahamolati humma pakokopon ni Yesus Kristus. Asa boy memang tanikmati. Tuhan memberikan kesempatan kepada kita. Karena dia sudah menebus kita. Memberikan
nyawanya untuk maut. Asa sudah hita mangulu. Asa sudah hita di bagasan las ni roha. Buasa ikut di paretaho di bata bangsona dohot halak Kristen nuaing mengaruduti uhum dohot hati koran. Buasa rikoti. Buasa di paretaho ni. Dang pilihanon. Dang alternatif untuk melakukan hukum dan kebenaran. Tetapi perintah Tuhan. Patik ni debata. Asa taulahon. Alani ahado alana. Apa alasannya? Molo diturpuk tahun didokon. Ai jonok nama asaro hatuauku. Jala papataroku hati gorakku. Jonok nama. Ai paluau ni debata nama bangsa Israel sian habuangan Babel. Jadi ikon ulahono dui patiki. Ikon ulahono dui uhumi. Ikon ulahona do hasitongani asa tasadari bahwa memang Tuhanlah yang memberikan keberuntungan itu kepada kita. Asa hupataridahon hatuauku, asa patar hatuauku, asa patar sude naung pinatikor ni debatahita, naung hinokop ni debatahita. Bangsa Israel tikini dihokop lahumalua, sian habuangan Babeli. Alania hamuse, aladang saor, jaladang lomorohani debata dihahodaron. Dang lomoni rohani debata di haramunon. Nabadia do ibana. Jadi molo taulahon uhumna. Taulaho paretana. Ay hadirion ni debata do uhumi. Hadirion ni debata do paretai. Molo taulahoni. Lomo marohana. Jalabadia hita. Pinarbadiaan ni hatanay. Pinarbadiaan ni hadiryon nay gabi badia hita. Ibana do napatut tauloy tapuji jala tasobba asa sahat hita tu pasu-pasuna. Asa tahilala pasu-pasunay. Asa tahilala padongan yon nay. Naing berengota akan na mangaraduti uhum. Di perkembangan zamanon. Mulu merdala kita tu akka tempat-tempat umum. Misalnya alai di gereja tau dang adong dope. Adong do si tiupon ni akka disabilitas akka na hurang secara fisik ya. Misalnya, naik ta bangunan, toilet tau kan, restroom, sudah akan disediakan untuk disabilitas. Parduli tu jolma, disari hongolu ni jolma, selai dirina. Boy perhatian tu akka nahumaliang. Mulu di gereja-gereja lain, HKBP yang lain ya, karena pakai tangga mungkin, sudah ada liftnya, sudah ada pegangan untuk disabilitas, kita kebenaran agak landai do memang, alai disama agak susah kan. Mangaradoti uhum dohot hati goran imasada tadda pabuanang takas jala tutu, si tutu. Taha porsiai Tuhani. Molo taparrohahon na asing. Molo taparrohahon ngolu ni dongata. Molo taurupi dongata untuk hidup lebih baik.
Ima tadda naung tahaporsiai. Debata. Muluhola didirita do hita porse patureho kita. Au majo. Belum dimerdekakan itu. Jadi merasa do akka nahurang secara fisik tidak diperdulikan. Ido. Adong do najolo do ngaku songoni. Si tua. Banggo nasida padua amatai doho inatai. Basai mekel do berengon las rohana. Jadi radong make salahan na. Ibu ke masahik naon. Bah aha sahik naroa. Ape adong do anak nana say ditabunihon. Ala hurang. Mengalami disabilitas. Dia tidak bisa normal berjalan, berpikir juga tidak. Cedak kaya dibuat tu gereja. Dangolo dipatuduhon tu jolma, maila. Gereja kita HKBP sudah menyediakan dan harus menyediakan untuk orang-orang yang berkebutuhan khusus fasilitas yang memadai. Ido tanda kemerdekaan. Boy raphita. Dohot akan humurangi raphudul marsaulihon dengan bahasa de debata. Jadi molo didatang. Sehira naswarong do anak kota na mengalami disabilitas. Dungadok pena masa baru pe. Buasa. Unang mailahita. Dihaholongi debata do nangi. Songon na idokon nanakin. Pinakias. Orang-orang kebiri, orang-orang yang cacat, orang-orang yang tidak bisa layak hidup secara fisik. Tetapi dimerdekakan dengan fasilitas, dengan perhatian yang ada dari kita semuanya. Unang mailahita. Laho patuduhon. Asa boy dibaen akka nadenggani. Anggo di Roma nguninang dangan sira swadong do. Maka nadak pola binuanin narupane. Tak say binoto. Dang adong sidalian di manang ICP so ikom mangarado ti uhum hatigoran. Do sabat haru halak na pinakias pe diha lomohod debatado. Orang-orang disabilitas itu juga ciptaan Tuhan. Jadi anggo bangsa Israel dohot aka kaum-kaum elit mengatakan kamilah warga kelas 1. Orang sana tidak menikmati fasilitas itu. Jedang boy hita madokon. Ay hami do na menikmati kemerdekaanon. Hami do naung pinasupasun ni debata. Hami do naung nidonganan ni debata. Tadda naung nidonganan ni debata hita. Mangulu mahita di uhum ni debata. Tahaholongi madongatai doco derita. Hape kelemahan ni secara fisik. Nang secara rohani be. Boy, tapar rohahon akan humurang. Tapudai, tanesehati, ta ajari, ta tuntun. Tua kadala lomo ni rohani debata. Ulaw na mga raduti uhum do hati gorad do na mga raduti sabat. Dang tu hariyaha do sabat, dang ibahasan nang. Mga raduti sabat, aha do makna, aha do unok, aha do na terkandung di sabati. Ima mga ramoti tangan pat mata dohot pamangan, unang mangulahon hageduhon diadupan ni debata.
molo marsabak jolma. Naing ma hidup kudus. Unang diramuni dirina. Diotapi ma pamanganan laho makatahon na sositong. Unang diulahon akka haramunon. Mangalakaho pak na tuinganan na sositong. Unok niari sabati ima. Mangalap gogo siya debata. Asa tarula jolma akka na hobar tulomo nerohana. Ido sa sitong na. Unok na perjulo. Mengingat perhentian Tuhan. Dan kita juga harus mengingat perhentian kita untuk mengerjakan semua pekerjaan kita, tetapi datang menghadap Tuhan, meminta kekuatan yang daripada Tuhan. Ido unokna, ido intina. Ikon ingotot tak memuji dohok pasangapo Tuhani di hari-hari kehidupan kita. Napaduahon mangaraduti sabat hapataran hasatiaon martuhan. Molo taraduti sabati, molo taraduti hari perhentian ini, molo taraduti satu waktu khusus untuk Tuhan. Namar ningok Tuhan itu kita. Jadi dang terkontaminasi hitabe tu hari apa itu sabat. Tetapi mangulahon unok na itu kita, makna yang terkandung di dalamnya. Aidang terpangasahon ni jolma pikira dohot gogona molo so pinar gogoan ni debata. Ido sa sitongna. Rohi tatuadopan ni debata, taulahon hati goranna, taulahon uhumna. Alame rasa do hita, molo danga dong mangurupi hita, dang margogo hita madala ni ngulut taon. Memang ido. Di Yohanes 15 ayat 5c didokon. Ay daktarulahamu agia aha anggosong mardongan au. Tapangido magogo siya debata. Daktarulaho kita ya ngoluta. Daktarulaho kita akka aturani. Molo so mardongaton debata. Hamun adongan saha porseaon atik petar buang Israel mangai na hacit. Dang sidalian asa so mangaradoti uhum dohot hati goran ni debata. Ya, kalau ada orang yang beralasan, aku sepertinya berkesedihan minggu ini. Saya tidak akan memuji Tuhan, saya marah kepada Tuhan. Saya tidak suka dengan tindakan apa yang saya alami sekarang. Gabai alasan daung, dang boy alasan, dang boy adopsi dalian. So ikom mangulahon lomo nerohan ni debata. Walaupun kita mengalami kesedihan, penderitaan, tetapi Tuhan selalu harus kita puji, harus kita sembah. Adong do songoni, ay hita lengkap do sude, lengkap do si malolong, lengkap si majojak, lengkap si mangido, si malolong mata, si mangido tangan, si majojak kaki. Tapi kesedihan kita, alasan-alasan kita begitu lengkap kalau ditanya kenapa tidak datang. Sementara orang-orang yang tidak sehat, yang tidak sempurna, tetap memelihara hati dan pikirannya untuk selalu hidup bersuka cita. Songonai dokon namaloi. Kita sedih karena tidak bisa tambah sepatu. Nanti sepatu tagudang dokan tebe. HP aka dongata.
marlas ni roha do nang soboi merdalas si majujakna. Itu sebenarnya sudah sintilan halus sama kita supaya kita tetap mempergunakan apa yang sudah diberikan Tuhan untuk sumber sukacita kita dalam kehidupan sehari-hari. Dan jadi madele hita di bagasan ngulun. Dan jadi beralasak kita di bagasan ngulun. So ikon marlas ni roha. Hidup di dalam sukacita. Unang ala sogudak kepekta gabed isi lihat tadang marlas ni roha. Ada inak padita ay otik do hepeng niba inata ado gudak kepeng na halakado mamora iba dak pola ay dak pola say senyumi iba dak say pola las rohani iba. Banyak alasan-alasan kenapa kamu tidak senang. Ay dia malas roha de inak padita ay bereng ma akka kesulitan-kesulitan non. Manuhor oddang boy, manuhor oddang boy, manuhor oddang boy inna. Jadi kesulitan-kesulitan itu sepertinya tercipta dari pikiran kita yang tidak bersyukur. Tetapi orang-orang yang bersyukur walaupun kendala fisiknya ada, dia tetap menunjukkan sukacita. Dan jadi marpadeliak kita. Maul dalani memang maul do ikut dalani do di bagasan habingeton. Di bagasa pakirimon, di bagasan holong nasihat Tuhani. Sudah pakilalaan dengan bahasa ni debata imata halacon. Ayadong do perjabaran nang dinasida pe akka na disabilitasi. Unang tapapulik na sida, unang tabain warga negara, warga kelas 2 ibana. Maka na molo di TV, kan adong do bahasa-bahasa isyarati. Bahasa saya dibain on, adong do nama dok na somangat tusi. HP, naung gudang dua tong di parohahon negara, bahwa orang-orang disabilitas itu, orang-orang yang kurang itu, orang-orang yang berkebutuhan khusus itu mengerti tentang bahasa isyarat itu. Anggo parjolo-jolo merti pihita na jolo rang arongi kan? TPRI do TPI. Anggo somnari ngagudang be. RCTI dia pe siaran TV ngadong be. Disediakan bahasa isyarat. Kami na 2 bulan na lewat do inang nama raget daun. Dia cari do kami. Buah makatai tu na soboi makatai na suadong suarana. Jadi kami sedang mendata siapa itu orang-orang yang harus kita perhatikan secara khusus disabilitas itu. Karena kita sama-sama dikasihi Tuhan. Unak tatabunihon, unang madele hamu, molo tungadong aka keluarga. Dapat tuduhon, asa boy diatasi, marhite-hite pelayanan di gereja ini. Nang di Galatia ipe di Papua do, sudena dos do diadopan ni debata. Danga dong Yahudi, danga dong Yunani, danga dong paropuan, danga dong bawa. Mabay sekat-sekat, so ikom masih haholongan. Keterbatasan orang bukan menjadi sekat kita untuk menerima berkat Tuhan. Sudedo hita dihaholongi debata. Adong dope na paling ditekankan di halomoho debatado akapelian sian ias niroha dia kajolma na mangulahon uhum dot asitongan dohot na mangaradoti sabat songo sikai do si Habil na mangulahon hasitongan na puhut ibana martuhan di jalo do pelian na
Buame bolo peliat tai ngebelga hapedang di jalo Tuhane. Dang lomoro hakku di peliammu inna. Songon nadi Amos 5 ayat 20 sadai. Aku tidak menyukai persembahanmu. Ai persembahat tai pedi hagigi hode batado molo sataulahon uhumna. Apa ngalu jahita mabba ini kan? Hasil lipat cariata doi. Apa dang lomorohan di bata? Taparrohahom mai. Asa di jalo di bata. Taulahum ma'uhum dohot hasitongan. Tu sude jolma do diukap haluan ni pasahat di pasahat de bata. Haluan secara universal do disakapi de bata. Aku akan membawa orang-orang lain untuk bergabung dengan mereka yang sudah terkumpul. Jadi buanon di de bata masude marpungu akan aniasian nai. Unang taabati. Unang taurai. Unang tabatasi. Olah kami do. Kami do HKBP. Daw. Sudedo naniasian ni debata. Sudedo nahinaholongan ni debata. Ikut sada do hita. Dia dupan ni debata. Asa diajari hatanai hita. Namangihu lampatarma transformasi. Ay naong pinalua dimerdekakan nitu hatta do bangsona. Dang masidaliat dang marpadelian alai marsiadu mangaradoti uhum hati koradot mangaradoti sabat. Marsiadu mahita mangulahon na dengkane. Sadar hukum mahita. Molonunga diorai unang betaulahon. Dang jadi makatidakon hata na sotutu. Dan jadi dohonon goar de bata. Sadar hukum mahita taradoti ma akka pakatayota, taradoti ma akka narikot di pardalanan ningoluta. Diradoti ma hobartu pajakonon ni Tuhani. Dang masabe papeol uhum. Dang masabe pasitok-sitok ko diri. Dang masabe diskriminasi. Alai sudi mangulahon hobar tu paretan itu Tuhani. Ima ulauta. Jadi kebenaran itu bukan karena kita membenar-benarkan diri. Hasitongan ni dang alana pasitok-sitong diri. Alai hasitongan mangihuton hata ni debata. Menghargai setiap orang. Maka holongi sudi jolma. Dohot makaholongi de bata siya nasa ate-ateta mangulahon hasitongan di manang dia pe hita marhobas. Amen martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan di bagasan sadarion diarahon hatamido hami asa mangulu hami di uhum dohot hasitongan nasiako asa hilalau nami dope akaragam ni pasu-pasumi usehonommu tuganup hami marsada-sada. Salas rohanami madala ni ngulu nami hinorhon ni pangaramotiomi huboto hami jala hutadda hami. Atong nibaga sa tikyo Tuhan luas mahami asa hupauduk kami roha do pikiran nami asa hulaho kami aka uhum natama maradoppo ko nang maradoppo dongan nami jolma. Dangadong dihami akka sekat-sekat manang perbeda-bedaan dang gabe pulik hadirion nami hubay kami lebih khusus ngelu nami alai rap marsaulihon dengkan dibasam mahami salhuna tarlumobi may tuhatuari marsugot dinanaeng hurayaho kami ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia pa-80 sadahon. Ramoti masaluhu na akarangkayan acara upacara-upacara na adong di negara namyon tarlumubi may Tuhan na niuluhon ni Presiden nami tuari marsugot di Istana Merdeka. Ho manamadongani sudena akka menteri kota DPR sudi akan berperan di pemerintahan namyon. Paingot tunasida Tuhan
asa mardala di uhum hasitongan nasyakoi. Mangaraduti aka ulaw na dengkan, makaholongi rakyat Indonesia. Asa sudena hami maju, asa sudena hami marlas ni roha. Suang songonima Tuhan, di bagasa tikyon, marlas ni roha dohami ala parheheon, remaja akayanakon nami. Pakai manasida Tuhan hobar tulo meneroham. Tuhan di bagasa sadariope, rodo anak doot boru ni huriami, mabuan anak konasida, jakonomu marhiti-hiti padidion nabadiai. Apeho matangamu nasun laboki Tuhan, macakon anak konasidai. Asa boy gawe partohap di harajaun mo banua gijang. Asa tabba bilangan yakana porsia diho. Asa tabba akka pangaraduti di uhummu. Urupi jala pargogoi manatorasna. Asa toktong di bagasa las neroha pagudang-gudakon anak konasida. Tuhan adorak somulak kami anon. Naing tangi honon nami. Konser ni akai anak kon nami. Homa Tuhan namat dongani hami. Lahoma bukai roha do pikiran nami. Asa boi hupasahat kami akan narikot. Tu huriamon marhite-hite paredeon nasida. Urupan nami akka operasional ni huriam. Saya tabay di hami Tuhan pasu-pasom. Asalam ringgas sami mga lehosi pasahatot tuho marhite-hite huriamon. Tuhan satokin nari mulak kami. Dongani mahami Tuhan di pardalanan ningulu nami. Urupi hami di bagasa samingkon mangulahon akka siulaw nami. Suang-songonima Tuhan huingot kami akka dongan nami. Natongon marsahit dope di rumah sakit. Homa Tuhan na mga pehot tangamu na sulna buki mamasu-masu pamatangna. Marhite akka ubat ni dokter, marhite akka peralatan medis. Asaboy na sida, marhahi pasat tu akka tikinan ro. Naparjolo ima inang Maria boru sinaga dirawat di rumah sakit RSCM. Pingka Talia Panggabean dirawat di rumah sakit Islam Cempaka Putih. Gapi Apala Simbolon dirawat di rumah sakit Karolus. Hotma Gultom dirawat di rumah sakit Jantung Harapan Kita. Nyonya Situmorang Boru Pajaitan dirawat di rumah sakit Pertamina Cempaka Putih. Na Paonopon Tigur Boru Manalu dirawat di rumah sakit Premier Jatinegara. Dohot Amanami Pantun Huta Barat dirawat di rumah sakit Persahabatan Gria Puspa. Dakku boto hami Tuhan keadaan nasida. Alai angko horap dohot nasida doh boto hami. Pasu-pasu manasida. Parrohai nasida. Tiur pikiran nasida mangidogogos yakko. Asa ape honommu Tuhan hahi pasonitu nasida. Suang songonima akka dongan nami naso hagwarak kami. Naung mulak siya rumah sakit alai dirawat dope dijabu. Homa Tuhan na mangaramoti. Mama masuk keluarga na mga lehon pengobatan tunasida na merawat nasida. Tabay akalas ni roha, tabay akapasu-pasum. Asa sude nasida sa keluarga boy. Masih amin-aminam, masih tukul-tukulon, masih haholonga di bagasan. Ngolu nasida be. Tuhan huboto hami gudang do akasiradutan nami dope. Akaulaw di tonga-tonga ni huriamon. Ho mana mangajari maparbisuki hami. Pardosa na gudang dohami ali Tuhan, urasi madosa nami na gudangi, asalam tamahami habaran ni pasu-pasum. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus mangido hami tuho tangyaon mapangiduan nami, asi maroham. Amen. Marede mahita huhut papungu pelian.
kondo ita maka tidak kon Yesus Kristus partobusi asa tuturok na ulo manjak kon nasitongi manjak kon nasitongi Asa masuk kita tu acara Padidion Nabadia Tabuka Maedeta nomor 146 ayat sada dohot ayat 2. Oh Jesus naik terdiri du poso posoon saruma mangangiri uhud manjaloon di buana turasna nasidang betuson ainai pasakona tuhonan Martang yang mahita Ali amanami na di Banua Gijang narodo hami 75 buan akadak danakon sai asima roham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jalapar gogoi manasida mangeahi hangoluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jongjong mahamu natoras ni nanaeng tardiri. Atong hamu akadongan nama buah dakdanak si Didion tangi hokamu mahata ni Tuhan Yesus lao mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak doto di porbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutonahoni tu hamu jala ingo ma sai nadong anakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasianganon manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hangoluan alai na so porsea hona uhum sogot tangi hokamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus adong ma akan nama buah dakdanak tu Tuhan Yesus asa dijama ala dipisang akasisian nai manama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dogma lo asamu akadak danaki ro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajaon ni debata natutudo na hudokot tu hamu manang isepe molo sosongo dakdanak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tu si dungi di haul ma akadak danaki dia peho matangan natu nasida mama sumasu nasida atong hamu natoras hati dako kamu majolo hata hapor siau tai au porsea nama naik tu surgo la hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatudo sani au persea
Atong alusihamu mahata na husukut tono na parjolo. Di pangido hamudo nuaing di dio dagdana kotu bagasan na hinaporsiamuna alusna di pangido rohanami. Napaduahon, behana olo dohamu mamodai anak komunaon asa diboto jaladi huton na sida hatani debata alusna na olo dohami. Napatuluhon na olo dohamu marsuru na sida tu gereja doho tu parguruan ni halak Kristen Protestan asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna na olo dohami. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion na badiay. Buan hamuma nasida tu jolo. Jongjong mahamu natoras martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadak dana kotuho jala jakon hona sida gabe anak komu. Marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa leleng nileleng na. Asima roham doho di akan natoras nidak danakon. Sai pargogoy jala ajari manasida mano guno gudak dana kotuho asarap nasida taruli di aka artani harajaumo. Amen. Marede mahita sia nomor 147 ayat sada laus congcong mahita asa tatutup ibadah ta. Tatangnya koma peliata ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu sileho-leho nadengkan do nasa uli basa na mauliutus upasahat hami masyan na nileho mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na hucus di jolom pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pelian non patibulhon harajom di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alea manamina di Banua Gijang sai pinorbadia maguarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomone roham di Banotongo songona di Banua Gijang leo matuhami sadarion hangoluan siapare se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Upasahatami ma tu aka remaja laho pa botohon konser mini hita aka ruas ni huria tapasaha ma aka respon positif ta tu aka yana kotaon naung masih jalangam mahita marhite-hite konser minion. Adik-adik remaja di usia muda ini, maliate diangka dukungan opung, tulang, dan borong, dan semuanya. Abang kakak adik, mari kita dukung untuk kemuliaan nama Tuhan. Mari amanginan serupiah dua rupiah untuk membantu pelayanan kegiatan seksi remaja HKBP Rawamangun. Tuhan memberkati. Kasih Yesus mengalahkan segalanya.
Kumandang suara dari seberang, kirimlah cahayamu. Banyak jiwa dalam dosa menggerak, kirimlah cahayamu. Kirimlah berita Injil menyerta yang terlelap. Kirimlah berita Injil menyerta yang terlelap. Berkumandang suara dari seberang, kirimlah cahayamu. Banyak jiwa dalam dosa bergerak, kirimlah cahayamu. Kirimlah berita Injil menyerta yang terlelap. Kirimlah berita Injil menyerta yang terlelap. Membimbing aku pada air tenang dan memberikan aku berteduh di padang rumput hijau berkenan. Oh, gembalaku itu Tuhanku, membuat aku tetap hening, mengalir dalam sungai kasih-Mu, kuasa damai celang bening. Gembala baik tersuling namaku, membimbing aku pada air tenang dan memberikan aku berteduh di padang rumput hijau berkenan. Oh, gembalaku itu Tuhanku, membuat aku tetap hening, mengalir dalam sungai kasih-Ku, kuasa damai celang bening. Membuat aku tetap hening, mengalir dalam sungai kasih-Ku, kuasa damai celang bening. Kuasa damai celang bening. Kuasa damai celang bening. Horas, horas, horas. Mau lihat atas segala dukungannya Amang Inang, Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas. Adik-adik boleh kita istirahat ke ruang